Heyi ndi nkho ya vhurendi, tshiṋoni tshi gidimisaho vhurendi. Omphu the poetess. Khe hu tshi nga tsiwana i ḓo ḓi dzula i tsiwana, mupfumi a ḓi dzula e mupfumi. Vheri a lu khwaṱhi fhedzi lunundu, lu khwaṱha na thanda ngomu. Zwi tshi vhangwa ngani thovhela khe hu si tshone tshanḓa nguvhoni. U nga ri democracy ngwana wa lila, wa shaya wa lila. Ndi tshanḓa nguvhoni. Shangoni u nga u ḓo tambela vha re na zwavho. Khuvhani mishumo vha fhana nga tshavho, dzinnḓu vha fhana nga tshavho, zwiḽiwa vha fhana nga tshavho, dzithendara vha fhana nga tshavho. Vhaeḓana vha ḓo ḽani vhunga vha tshi dzhia na ḽone gavhelo ḽa mundende? Naa tsiwana dzi ḓo ḽani? Ndi tshanḓanguvhoni, ha ambiwi Afrika Tshipembe ndi tshilomo ndundundu, wa zwi amba zwa se thuse tshithu, zwi ḓo u somela, ngauri vho themba vhoramilayo, tsiwana dzi ḓo ambelwa nga nnyi nge milomo ya swa ngo somelwa nga hone vhusiwana. Arali hu si tshanḓanguvhoni, ṱhaṅwe ḽiṅwe ḓuvha ra ḓo vha ri kule, miloro i songo wela tivhani. Nga ngafhi na vho mutana nga uwe ri wane makwati ri ḓo kona u kwatukanya ri pfoṱe mililo nge zwa vha thumbu na muṱana wa ṱalifha kana wa si ṱalifhe zwo ḓi sokou fana wa funzea kana wa si funzee u vha muthu nge wa vha ṅwana wa muḓivhalea. Vha ngafhi vharangaphanḓa vha vhukuma, vharangaphanḓa vha sa lavhelesi zwavho fhedzi, vhane vha vha dzomo ḽa lushaka? Afrika Tshipembe zwi khou konḓa. Ndi lilela vha ḓaho, vha ḓo ita hani murafho u ḓaho vhe muri u vhavha u bva tsindeni hu khou bebiwa thumbudzi? Vha ḓaho vha ḓo ita hani vha hashu? Ndi nnyi wa u ḓo tambala? Afrika ḽi ḓo duga nga tshanḓanguvhoni. Iṱali hu si na tshi no lala fhano fhasi, ḓuvha ndi ḽithihi, ngoho i ḓo bvela khagala, ra vhona mavhala a nngwe. Na ngwei khukhu na luombeni, thunda nnḓa i ḓo vhonala. Nnzhi ya phaphadzi, u fashwa nga mulavhu ndi hayo.